Indispensable à notre nourriture et à notre protection, l'arbre symbolise la vie dans toute sa dynamique. Il fait la liaison entre le ciel, la terre et le monde souterrain. Synonyme de vigueur, de prodigalité et de longévité, il offre l'avantage par l'infinie variété de ses espèces d'incarner des vertus aussi diverses que la force pour le chêne, la stabilité pour le hêtre, la paix pour l'olivier, la virilité pour le pin ou encore le deuil pour le saule. Quant au séquoia géant, le fameux General Grant de Californie est le seul lieu de pèlerinage national vivant en souvenir des hommes et des femmes qui ont donné leur vie pour le pays. Les peintres romantiques ont fait des arbres les sujets principaux de leurs tableaux, même si une roche mégalithique pétrifiée partage ici la première place. Déployant leurs bras, les arbres lui font une sorte d'écrin. Chez l'anglais John Constable, l'arbre se charge aussi d'âme humaine et de qualités anthropomorphiques. Lucian Freud confiait que cette petite étude de tronc d'orme avait décidé de sa carrière de peintre. Corot a peut-être poussé les choses encore plus loin. Paul Valéry écrivit que l'arbre avec lui se développe et ne peut vivre qu'en son lieu. Cet arbre si bien enraciné s'est individualisé. Chez Corot, l'arbre est quelqu'un. Alexandre Calame sut restituer la lumière singulière des paysages alpestres, mais il lui fut reproché de trop s'appliquer. Ce n'est pas particulièrement évident dans cette souche d'arbres qui a sa vie propre. Auguste Caplin a fait de la forêt son terrain de prédilection. Ces arbres en décomposition lui ont valu de passer pour un peintre bûcheron, mais ce romantique tardif a su leur donner un rayonnement mystique. La forêt est tout autant omniprésente dans l'œuvre du peintre russe Ivan Chichkine, particulièrement celle des montagnes de l'Oural ou des terres restées sauvages du bord de la Volga. Frederick Edwin Church est connu pour son approche scientifique, étudiant chaque détail avec la précision maniaque d'un géologue ou d'un botaniste. Ces palmiers tropicaux ont pourtant tout du fantasme. Pour fêter la naissance du fils de son frère Théo, Van Gogh le japonisant choisit de peindre l'amandier qui fait la fierté des Alpilles et qui est l'un des premiers arbres à fleurir, parfois dès le mois de février. Assez peu de forêts dans les tableaux de Stanislav Witkiewicz, qui préférait les arbres solitaires ou en bosquet, tristes, mélancoliques, et comme coupés du monde, isolés dans un brouillard, limitant leur visibilité. Peder Munstead a privilégié les forêts de Scandinavie, mais en les nimbant d'une lumière captée en Méditerranée, à travers laquelle il avait beaucoup voyagé. C'est ce qui fait la singularité de son art. Les forêts de bouleau de Gustav Klimt ne peuvent être ni surpassées, ni même égalées. Mais le Tchèque Alois Kalvoda a su s'inspirer de leur magie symboliste avant de dériver vers un naturalisme plus pesant. Toute la carrière ou presque de Walter Moras s'est déroulée en forêt de l'Aspré, au sud-est de Berlin. Personne n'a peint comme lui les arbres ployant mélancoliquement sous la neige durant l'hiver. L'arbre argenté de Piet Mondrian marque la frontière entre son œuvre naturaliste et son œuvre abstraite. Après un pommier en fleurs aux facettes cubistes, il va quitter définitivement les rivages sclérosants du réel. La délicate Anita Ray fut brisée par le nazisme. Dénoncée comme juive par sa communauté d'artistes, elle préféra quitter ce monde. Ces arbres blancs à Positano donnent la pleine mesure de son potentiel. Surtout connu comme peintre de marine, celui que Turner qualifiait de génie se montra moins à l'aise les pieds sur terre. Mais cette forêt en hiver permet d'apprécier la fibre romantique d'Ivan Aivazovski. Sa maîtrise de l'atmosphère valut à Riefenstein le surnom de peintre-poète. Ses peintures de paysages et de forêts témoignent de sa répugnance devant les ravages de la révolution industrielle en Allemagne. Son compatriote Léopold Voss est un petit maître appliqué, méconnu jusque dans son propre pays. Cette superbe forêt en automne semble n'avoir été qu'un sursaut d'émotivité devant la beauté d'un arbre.